Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Interface with a prayer. Any volunteer, please? Let's bow our heads and pray. Thank you, Heavenly Father, for the gracious moments that you have given us as we embark on our press briefing. Father, we pray that whatever we discuss here, it will be profitable unto the nation. We pray that the Holy Spirit will be with us. Let you guide our ministers and all government officials, including the media. Let your Spirit engulf us and give us wisdom and understanding to the issues of national importance. We pray in Jesus' name, amen. Thank you so much. Let me, in a special way, welcome the Minister of Information and Digitalization, Honorable Moses Kunkuyu Kalonga Shawa, the Minister of Agriculture, Honorable Sam Kawale, the Minister of Trade and Industry, Honorable Sostin Gwengwe, the Minister of Tourism, Honorable Vera Kantukule, but also the Minister of Labor, Honorable Vitumbiko Mumba. These are our cabinet ministers that will be addressing us this evening. Without further ado, let me now invite the Minister of Information and Digitalization, who is going to host but also anchor this interface. Honorable Minister, please. Good evening, Honorable Minister of Tourism, Honorable Vera Kantukule, Honorable Minister of Agriculture, Honorable Sam Kawale MP, Honorable Minister of Trade, Honorable Sostin Gwengwe MP, Minister of Labor, Honorable Vitumbiko Mumba, our PSs, and of course our esteemed journalists, our viewers from wherever you are watching us from the Central Office of Information in the Ministry of Information and Digitization. Allow me to welcome you all to this first ever edition of a press conference that is crafted in a slightly different manner. A departure from the ordinary ways of holding press conferences where it's just a routine to read out a statement and then we give the media space to ask questions. But tonight, we are here from the Central Office of Information bringing you our esteemed ministers from the ministries that I have mentioned who will interact with the media herein, but also with the viewers at home. It is our role as Minister of Information to bring to you the government, informing you what the government is doing, educating the nation where we can, and of course entertaining the nation where we can. Tonight, in the inaugural government diary program, Bomalatu, I will be joined by the ministers that I mentioned at intervals. Amainda Bambo, ndikulandireni kuno ku Central Office of Information. Inoyo nduna zathu zonse zimene muli pano anzathu olemba ndikulutsa nkhani komanso nkhala amene mukutionera ku nyumba. Takumananso lero kuno ku Office ya Information pansi pa unduna wa zofalitsa nkhani. Ndi program imene ndiyosiyana nako ndimene timachitira nthawi zonse kuti timakhala ndi ma press conferences kumene timakumana anduna awerenge chikalata kenako ofunsa mafunso nkufunsa. Koma tili ndi dongosolo losiyana nako limene cholinga chake ndi chakuti muandikane ndi boma, mumve zimene boma likuchita kudzera ku maunduna osiyanasiyana, komanso pali mpata mukhoza ofunsa mafunso kunoko amene muli muno komanso amene mukutionera ku nyumba. Cholinga ndichofuna tiwandikane nanu
mukhale nawo mafunso, mukhalenso ndi mayankho. Lero mu programu yoyambayi ndikhala ndi nduna zinayi zimene ziti fotokozere akugwira ntchito zanji ku maunduna kwawo nangali mapulani a mtundu wanji. Madzulo ano tikuoneka pakanema ya Malawi Broadcasting Corporation MBC, tikuonekanso pakanema ya Times, tikuoneka pakanema ya Zodiac, tikuonekanso pakanema ya Mibawa. Mawayilesi ngosanena komanso masamba mchezo ndi ambirimbiri. Kodi kubomako tikukamba za ATM strategy imene President Lazarus Chakwera amayitchula kwambiri. Mmenemo muli unduna wa agriculture ndi eyo, muli unduna wa zokopa alendo ndi tiyo tourism, komanso muli unduna wa zamigodi mining ndi emoyo. Sono mu order yotsatira zimenezo ndikufuna ndiyitane kutsogolo kuno anduna amene mmayang'ana za ulimi olemekezeka a Sam Kawale. Mutabwera mundijoine, komanso pobwera pa tipo ndiyitane anduna a zokopa alendo olemekezeka a Vera Kantukule. Bweraninso kutsogolo kuno. Muli ndi zimene mufotokozere ku mtundu wa Malawi, koma mukandipatsa mpata penanso I'll be asking you questions. It's possible mafunso ena amene nditakufunseni apangitsa kuti mawa ndisakhale bwenzi lanu, koma ndikufunsanibe mafunso amenewo chifukwa chakuti lero ndipepukidwe. I do face these questions from the audience, from the journalists that are here, and ndipadalira inomwe to feed us with that information, then we transmit it further to the nation. So tonight I am honored, we are honored to have you, honorable ministers, to help us tackle some of the questions that the public is having. Honorable Minister of Agriculture ndi amene inu yanduna. Chilowere ni mboma President Lazarus Chakwera takhala tumanena nkhani ya kuthana ndi njala. Ndipo kuthana ndi njala pali ndondomeko imodzi imene imadziwika kwambiri ija ya AIP, imene poyambirira munayamba ndi anthu opitirira 3 million, kenako munayamba kumatsitsa, koma potsitsa paja munafotokozera zina zimene mukupanga kuti mupitilirebe ntchito yanu yofuna kukathetsa njala kumapeto kwake. Timafuna kuti timvetsetse mupereke chithunzithunzi ku dziko ndisanabwere mafunso enawo kuti kodi maprogramu amene munakapena mapakeji amene muli nawo ndondomeko zotherana ndi njala mdziko muno ndi zotani. Mukamamaliza penepo mutifotokozere mmene AIP ikuyendera, because mulimi akufuna atamva za mmene AIP ikuyenderanso chaka chino. Over to you, Minister. Ndathokoza kwambiri. Ndizoona kuti a President Dr. Lazarus Chakwera atasankhidwa kuti atsogolere dziko lino la Malawi anayika ulimi ngati chinthu chimodzi chimene amafuna kuti athetsere njala komanso kuti dziko likhale likuyenda bwino pa nkhani ya zachuma. Koma zimenezi zikupezekanso mu masomphenya dziko lonse la Malawi. Dziko masomphenya amenewa mu chizungu timati Vision 2063. Ndipo mu masomphenya amenewa ulimi unakhazikitsidwanso ngati njira imodzi yonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chizenda bwino. Atakhala pasi a President anachiona cha nzeru kwambiri kuti mbuyomu ulimi umayenda kwambiri ndi alimi ang'onoang'ono amene inde amatha kulima koma amakumana ndi zovuta zambiri chifukwa mwina zipangizo sizinali zokwanira kuti akhoza kulima moyenerera. Tikakamba za zipangizo tikutanthauza ngati fereleza, mbewu komanso zipangizo zina ngati makina amene akhoza kuthandiza kuti ulimi upite mtsogolo, mechanization. Ndi chifukwa chake anaganiza kuti bwanji ulimi Malawi muno tiukonze. Anthu ambiri amanena kuti ulimi ubwerere mmene zinkachitikira kale, komano a President Chakwera ankanena kuti kalero inali foundation, ife pafunika tipange build kuchokera pamenepo tipite mtsogolo, chifukwa tikabwereranso mbuyo ndiye kuti ulimi supita mtsogolo komanso ndiye kuti tisangokhalira pa foundation. Kamuzu anagwira ntchito yabwino kutipatsa foundation, ifeyo timafunika kuti timange kuchokera pamenepo kupita mtsogolo kuposa pamene paja. Ndi chifukwa chake anaona kuti chinthu chimodzi chimene chinali chosayenda bwino
ndi zija zongotenga mulimi wina aliyense nkungomuphatikiza pamodzi nkumampatsa zinthu zofanana, chimene chinapangitsa kuti tisamakolole zokwanira komanso chuma chisamayende bwino pita mtsogolo. Koma president ananena kuti tili ndi alimi magawo osiyanasiyana, kuthekeranso kosiyanasiyana, maphunzironso osiyanasiyana, ndi chifukwa chake anawatenga alimi aja nkutiuza ku nduna wa zaulimi kuti tawagawani m'magulu cholinga mulimi aliyense apange ulimi mwakuthekera kwake. Alimi amene mukunena kuti munawagawawa ndi amene poyamba munawapatsa zipangizo onse million osati onse 3 million, chifukwa 3 million yo ndimene anapatsidwa kuyambirira. Komano titapanga kafukufuku m'Malawi muno pali project imene timayitcha kuti National Agriculture Management Information System imene tinapanga kalembera wa alimi onse muno Malawi. Tinapeza kuti chiwerengero cha anthu amene amadzitama kuti ndi alimi chinadutsa 4 million. Kutanthauza kuti pali anthu ena amene sitimaganizira koma anali alimi. Ndiye chimene timafuna kuti aliyense timbweretse akhale ndi zipangizo kapena chithandizo choyenerera. Komanso a president anadzazindikira kuti pali anthu ena amene timawapatsa zipangizo za ulimi koma samene kuti azikhala ndi zipangizozo. Ndi aja timati tikawapatsa zipangizo zotseka mtengo amakagulitsa. Ndiye tinanena kuti amene aja poti chimene akufuna ndi ndalama tenta achotse ku ulimi tapitise ku maprogramu amene awathandiza kuti apeze ndalamazo. Ndiye pali mukufuna kuvomereza kuti pakumakhala anthu amene amalandira zipangizo za ulimi koma asali alimi. Zimenezi zakhala zikuchitika ndipo mpaka na pano ena kumapezeka pobe ndi kumawachotsabe. Ndiye anthu amene tikawachotsa chifukwa pali magulu awiri amene tikuwachotsawo. Gulu loyamba ndi anthu okalamba ndi olumala. Kulumala kwake kuja kukhoza kupangitsa kuti asalime. Ndi amene tikumapatsa chakudya koma ndalama. Ndipo gulu lina lija alilibe minda lija amene tikuwachotsaso kuti akakhale ku zintchito public works program. Otsalawo amene ndi amene tikuwapatsa zipangizo kuti akhoza kulima moyenerera. Ndi chifukwa chake ena ali pa program ya AIP chifukwa ali ndi minda yocheperako pang'ono, koma pali ena amene ali ndi minda yochulukirapo. Ndiye chimene timafuna ifeyo kwambiri, timafuna anthu amene ali ndi minda yochulukirapo kuti tsopano tapange empower. Chifukwa chakwera akutiuza kuti ulimi kapena chuma kuti chipite mtsogolo pogwiritsa ntchito ulimi pafunika muchizungu timati commercial farming. Commercial farming ndi imene tithandize kuti tikhale ndi chakudya chambiri komanso ndalama zambiri pa khomo komanso dziko liyende bwino pa nkhani ya zachuma. Ndiye pa maprogramu amene mwawayika tsopano takhala tikumayankhula za maprogramu ngati ya AIP mwayitchula, pakatipa taona bungwe la NIF likuyenda kupereka fertilizer kwa alimi amene anatenga zipangizo za ulimi ngati ngongole, komanso ni programu ya Agcom, komanso munakamba za mega farm. Chidwi changa kwambiri chimene timafuna tidziwe poyang'anira kuti tikufuna chakudya basi kachichokera kuti koma what we need as a country nkukhala ndi chakudya. Tiyambe ndi nkhani ya mega farms. Mega farms president Chakwera ayikamba kwambiri, inunso mwayikamba kwambiri. Can you face the nation today and tell Malawians kuti ku Malawi kuno minda ikuli otchedwa mega farm yayambika kapena ili pati mukhoza kuloza apo kuti kwakuti minda ilipo kwakuti minda ilipo? Ndizoona chikhazikitsireni program imene ya mega farm ku nduna wa zaulimi takhazikitsa ma office kapena department imene kutchedwa mega farm support unit. Mega farm support unit ntchito yake ndionetsetsa kuti tipeze alimi amene akhoza kulima pa minda ikuluikulu. Ndiye ma mega farm amene wali magulu awiri, pali ma mega farm amene boma likugwiritsa ntchito, ndiye pali ma mega farm amene anthu private sector akugwiritsa ntchito. Ku nkhani ya ma mega farm ku boma tili ndi malo angapo amene tikuonetsetsa kuti zimene zikuchitika chifukwa boma layikapo ndalama zambiri kuti tikhoza kukhala ndi chakudya chokwanira. Kusalima tikugwira ntchito ndi Salima Sugar potenga ndalama kuchokera ku Green Belt Authority kumene ngakhale chaka chatha tinapanga 200 hectares ya chimanga, ndipo pa mapulani amene alipo ndikuonjezera 200 iyo kuti tikafike munaso ngakhale 1000 pogwiritsa ntchito ulimi othirira. Ndiye kuti mega farm inachitika chaka chatha? Inachitika kumeneko ndi ku Salima. Tikapita ku Salima yomweyo ku Chipoka kumene kukoso tiliso ndi mega farm ina imene tikufuna kuti
tipitilize kupititsa mtsogolo ulimi wa thonje. Tikachoka kumeneko tikapita ku Nkhotako ku Mangochi ku Nkopola kumeneko konso tilinso ndi 800 hectares ina imene mbuyomu inaonongeka koma panopa tapanga rehabilitate kupopa madzi ma reservoir ma primary canal panopa tili kuma secondary ndi tertiary canals yonena kuti 800 hectares yonse igwire ntchito. Nde tikachoka kumeneko tilinso pano ndi ma megafarm ena amene tikugwira ntchito ndi the private sector. Mwachitsanzo ku Nkharabe tamanga damu lalikulu kwambiri limene tikugwira ntchito ndi alimi kumeneko linga damu kuti akhoza kupanga ulimi waukulu kwambiri ma hectare odusa 800. Kodi mukana kuti ma mega farms, let's try to get something clear. Mega farm ija si munda wa boma okha kuti mundawo ukhala wa boma, farm ikhala ya boma. Iyayi. Ma mega farm ndo kuti akhalapo kuma ena mukupanga ndi ma private farmers. In fact tsogolo la ma mega farm lili ndi private sector. Ifeyo tikufuna kuti aliyense amene ali ndi 20 hectares kupita mtsogolo alandire chithandizo chakuti akhoza kulima mmene akufunira. Mwachitsanzo chaka chinochi ku Mega Farm Support Unit tapanga kale register alimi oposa 2000 amene ali ndi ma hectare 20 kupita mtsogolo. Ndipo chaka chinochi alimi oposa 900 pa 2000 amene apangidwa register awo yonena kuti athandizidwa kale ena nakathandizidwabe. Cholinga tifuna kuti tikhale ndi chakudya chokwanira. Ma mega farm amenewa sikuti tikungoganiza nkhani ya rain fed kapena kugwiritsa ntchito mvula yokha koma tikamakamba za mega farm tukamba za mega farm chifukwa yonena kuti tikuona za productivity ose tikungoona kuti malonda akulu bwanji koma tikhoza kukhala ndi chakudya chambiri motani. Ndi chifukwa chake wina aliyense amene ali ndi malo oti choyamba ndi akulu 20 hectares kupita mtsogolo, chachiwiri pali madzi oti akhoza kugwiritsa ntchito polimothirira amene tikumapatsa priority kuti akhale ndi ndalama apange develop irrigation scheme yawo ija kapena irrigation system kuti azikolola kawiri kapena katatu pa chaka. Moti tsogolo la mega farm anthu ndizeti manena kuti anthu anka amafuna kuti tizibwerera muchikale kuti tinali ndi mafamu ya Press Trust, tinali ndi mafamu osanasiyana boma. If Kamuzu anatiphunzitsa kuti ulimi uziyenda motere. Tsopano ndi nthawi yathu amalawi kuti pamene anatiphunzitsa kuti mega farm imakhala yotere ya boma ifeyo tikhale nawo yathu tsopano ngati private sector. So chimene tingauze dziko la Malawi, Honorable Minister, chimene mungatsimikizire ku mtundu wa Malawi mukhonza kwayang'ana nkwauza kuti chimene mmanena chokuti kukhale ma mega farms ku Malawi kuno, we now have mega farms. Panakali panopa tili ma mega farm ambiri. Ndipo ku nduna wa zaulimi takhala tikuonetsa pakanema makanema osanasiyana takhala tikuyenda kuwapititsa atolankhani kuti akaone ma mega farm amene alipo aboma komanso a private. Ndiye chaka chinochi pali alimi ambiri amene apindula kuposanso chaka chatha. Ndiye tiyenda nawonso kuyambira mwezi wa February chifukwa alimi aja adzala ndipo achita kutopa soka kunena kuti taona mokwanira ma mega farm amenewa ndipo masomphenya amene tinali nawo dziko la Malawi akukwaniritsidwa. That's more assuring chifukwa tichoke ku rhetoric tizinena what Malawians can go on the ground and be able to appreciate kuti mukati there are mega farms zayambika aone kuti here we are ndipo minda ija ndi mu ATM strategy tiuja ndi tourism zokopa alendo. Kodi ntchito yanu yoyambirira chimene mukubweretsa mene a president akuti the ATM strategy agriculture kuti athaneni njala ulimi ukhale business tourism chimene anakutumana a president, what is it that you are doing on behalf of Malawians mu strategy imene ikukwanitsa masomphenya a president as Ministry of Tourism? Zikomo kwambiri anduna kwa ifeyo nkhani ya zokopa alendozi komanso kumotsogozedwa ndi masomphenya a president a ATM strategy kunena kuti tithandizire kutukula komanso kukweza ntchito zokopa alendo Malawi muno, promoting and developing the tourism industry in the country. Ndiye tikamati kodi zokopa alendo tutanthauza chani? Zokopa alendo kwa ifeyo kundunako tili ndi mawu amene amatitsogolera tikamagwira ntchito yathu. Poyamba muna mukweneko dziwa zona timanati Malawi the warm heart of Africa.
koma kwa ifeyonso tili ndi mawena amene amatisogolera ntchito imene timagwira. Pachizungu timanena kuti everything everyone tourism, pachichewa timanena kuti zonse aliyense zokopa alendo. Sonyeza kuti china chilichonse imene machiona Malawi kunoko tikayimefa pa podium nkumayankhula zoti bwerani ku Malawi, kaya Malawi kuno tikamauza anthu tiziyamba ndifa Malawi, timakamba unena kuti wina aliyense kapena china chilichonse chimene chili ku Malawi kunoko ndi chokopa alendo. Ndiye zimene tinayamba ife kuyambirira kunduna wathuko tinanena kuti tikuyeneka tisinthe kaganizidwe ka anthu akamaganiza nkhani zokopa alendo. Poyambirira kumakhala ngati kuti number 1 mwina nzazungoka, number 2 mwina ndizopanga anthu amene ali ndi olemera kapena nza alendo okha amene amabwera wa Malawi kunoko. Chifukwa tinayamba ife kampeni chati ziyamba ndifa Malawi. Komanso chachiwiri tinaona zonena kuti anthu amaona ngati tikamakamba zokopa alendo ndoti basi tingopita nyanja kapena basi upita hotela kapena upita kwakwera phiri, timaona ngati zokopa alendo ndi zimenezi. Koma panopa ifeyo tinapanga categorize kapena kuzika mndondomeko ndi magulu ntchito zokopa alendo. Chilichonse chimene amakamba anzanga honorable Kawali zimene zoti ndi zokopa alendonso imene timaitcha kuti agritourism, imene dziko lapansi kapena Amalawi eni yake akhoza mapita kuma mega farm aja ndikuona kuti kuda Amalawi akupanga bwanji chitukuko cha ulimi. Panopo muna lumikizanapo kuti pali munda umene ukhoza kukhala kuti mukhoza kupita mawa kukaonetsa kuti agritourism ija lero ku Malawi munthu akhoza kuti kunyamuka tikaone chimunda chi mega farm kwina wake kwambiri ulipo umene munakaona kujen kuchikwawo kufupi ndi ku Majete Game Reserve. Ndikuwuzeni kunena kuti kumene kuchati ndi malo okongola Majete Game Reserve imene ili pa nambala 1 iso pa nkhani ya conservation yakasamalidwe ka chilengedwe, tili pa namba 1 dziko lonse lapansi ku Majete Game Reserve kumene kucha dziko lonse lapansi mu Africa ndi dziko lonse lapansi. Kuti nkhani ya conservation tikupanga ife bwino kumene koko zimene zopita pa ma internet zipe tikupanga bwino ife zimene zo mupite mukafunse Majete Game Reserve conservation mukaona kuti number 1 ndi ifeyo ndife number 1. Ndiye kumene kuchako 1 km choka pa Majete kuja ndi kumene kuli Green Belt Initiative anamanga zimatanios zawo, kumene kuja kuli minda ya mizimbe, kuli minda ya chimanga, kumene kuchako nde munthu apita kaona nyama kena kwangokwera galimoto, uyo apita kaona zimatanios zathu, uyo apita kaona minda yathu. So nzatalumikiza nkhani ya conservation ya nyama zija, nkhani ya mahotela komanso ndi nkhani ya ulimi. Okaona nyanja anakaona ndi njovu zomwe, so akupita kaona ma big 5 aja njovu ndi zina zotero, koma apita so kaona minda akaona meti napangira ntchito ya Green Belt Initiative ndi zonse pamodzi. Kwambiri we have the big 5. We have the big 5 ku Majete tinayo big 5, kuli Wonde National Park tinayo, kuli ku Kasungu National Park tinayo, mapaka athu onse almost all our parks and the big 5. Ndimafuna munthu wakumudzi atamva ndi nkhani yonyaditsa imeneyo kuti 1 mwanena zokuti nkhalango ya Majete naona pa president anapita ukajambulitsa ka documentary kuti akufuna anthu adzikokedwa adzibwera ku nkhalango ya Majete muna nawo limodzi ndena nkanena zokuti president mpaka na inuyo kajambulitsa ujeni kuti mupange promote nkhalango wamachula apa kuti nkhalango ija mukuti muli big 5 ndi mukuti nkhalango ija pa dziko lonse lapansi nkhalango number 1 yakusunga bwino zinthu tikamakamba nkhani za conservation ndi kuti kasungidwe ka zinthu ka nyama ka chilengedwe ya chani zimene kumene kuchatu chita bwino. Tili ndi bungwe ifeyo la limene timagwira nayo ntchito amati African Parks. African Parks ija imagwira ntchito maiko osiyanasiyana pa maiko onse amene African Parks onse akugwira ntchito number 1 iso ndi Majete. Ndimafuna big 5 ija mufotokozere munthu wakumudzi amene akhoza kulira kumudzi pomwe big 5. Big 5 ndi nyama zikuluzikulu ngati njovu, mikango, osati zikhale ng'ombe. Osati zikhale ng'ombe amene ndanduna kuona zo za maini osati zikhale ng'ombe koma ndi zimene zozo nyama zathu zimene ziza zikulu kambuku china ndi yani ku big 5 njovu ndi mvuu ziliko nkangoso ziliko kumene kucha. As a matter of fact panali nthawi ina yake anandipempha kuti ndisayinire chibakuwa china chake chonena kuti tipereke mankhwala akulera ku mikango chifukwa maswana kwambiri ku nkhalango imeneyo ya Majete moti ndinasayinira zinanditengera sabata imodzi kuti ndisayinire ndikaona ngati ndikupanga zolakwika kuti mikango ikuchuluka kwambiri. Malamulo athu a conservation amene timayang'anira ntchito nyama zakutchire pali ndondomeko zimene timatsatira
ndiye pali nambala ya nyama zimene zingakhale pamalo ena ake ndiye lese kuti akanati muna 2 hectares or square meters or something like this pamene kokhala mikango ya muna 10 ndiye mukapeza kuti mikango jeripo 15 ndoti muphwanya malamulo fanide kuti number 1 ziyamba kudyana nyama zija komanso zipereka chiopsezo kwa midzi imene nandikana pafupi komanso anthu ogwira ntchito mmene momwe ndiye ndimeneka ndipereke chilolezo chotina kuti tipereke ma contraceptives mankhwala akulera ndithu kwa mikango kuti samaswana. That's interesting. Koma tsopano izozo mutanena choncho amalawi chimene angafune ndichofuna kuona kuti dera la zokopa alendo tikupindula bwanji mu ATM muja because cholinga cha president sinkhani yokuti anthu adzibwera kudzangoona zinyama foti ndi zinyama koma kuti chipechi pange translate into my economic benefits for the country kukweza nawo chuma cha dziko. Maiko anzathu amaoneka kuti amachita bwino kwambiri pa nkhani zokopa alendo. Ife tikuchita bwanji pa nkhani za kupeza ndalama kudzera mu zokopa alendo. Mukandiona ndikusekereraso funso limene mwandifunsa funso la mtengo wapatali mukaona manambala athu panaiso anthu amakayankhulana pa Twitter pa X tsamba la mchezo lina lake pa internet amakamba nkhani imene kunena kuti akaona manambala athu ndi manambala azinzathu ngati Zambia, Zimbabwe, Tanzania sitimasiyana kwambiri ngati zaka ziwiri zapitazo ifeyo tinalandira anthu 930 chakuti 1000 Zambia inalandira 1.1 Zimbabwe inalandira 1.2 Tanzania inalandira 1.4 koma out of 1.4 imene analandira Tanzania anapeza ndalama zokwana 2.6 billion United States dollars 2.6 billion United States dollars. Zimbabwe inali about 800 something Zambia 800 million Zambia nthawi imeneyo inali about 500 chakuti million ife tinali 45 million. Muona manambers amene nachulacha 1.6 1.2 1.1 900 siti masiyana kwenikweni timakusema 200 kapena 100 koma mukaona anzathu amapindula kwambiri wosa ifeyo chimachitika ndi cha ndefe tinamba kuzifunsa choyambirira kwambiri nchonena kuti sili kupanga attract anthu amene amakhala ndi ndalama ma big spenders ana makhucha omangopereka zindalama omangopanga spending ndalama chimene amabwera ndithu suti sabwerayi koma chimene sakupangira spending ndalama fanyo nati kunoko tibe ma activities or tikungonena pamene tikumali kumene tili kunoko Golden Peacock munthu akabwera kunoko akakha apart from room kwake what else can they do ndemu kutanthauza kuti tiusandoza kunena kuti kumalawi kunoko andisana opportunity imene amalawi akuyeneka aitengepo apereke ine ndakhala ndikuyankhulidwa ndi anthu ambiri kunena kuti iwe kumalawi kwanu vera ukukanika kuti pasa kuti pangiso kuti panga spending drama you don't know how to chop our money ine zimandipangitsa manyazi ndi danga limene amalawi tili nalo limene tikhoza kuligwisa ntchito tibwerese zinthu zimene anthu zikhanga ti activities zopatsa mudyo komanso at the same time anthu azipanga spending ndalama. So kutanthauza kuti nambala yayikulu ya anthu obwera ija amabwera chonchija you said 900 something inde nthawi imene 2 years ago pano tapitirira 1 million over a million yes koma akubwera nkupeza 45 million dollars basi chifukwa chinoti alibe koma kuyeneka peze apangie spending ndalama kulibe ku tourism kumuti mu ATM munja tourism ndi ipindula muja tupindula kwambiri. I'll tell you this mukayang'ana ma statistics athu akunduna wazo wa zachuma akunena kuti ifeyo ntchito zokopa alendo tikupanga contribute ku chuma chathu cha dziko 6.7% koma kwa ife timanena kuti ife 6.7% tikuona ngati kuti ndiyo chepa ifa chani munthu akabwera ku Malawi namba 1 agula ticket kena kwatsika ndege akupanga haya galimoto apita ku hotel akadya akagula ma units afuna internet akatero kena kwatuluke mwina akagule chiboliboli akatana kwa munthu mmodzi amene akubwera andi nkhuku imene akudya ija amayena anayiweta ndikuzagulisa ku hotel masamba akudya aja chimozimozi so nzati from one person over 100 people are being affected for munthu mmodzi wabwera ndalama ije kupangidwa spread koma amene amapanga collect data yathu aja samayang'ana the multiplier effects in the value chain amangoyang'ana zinthu zimene muna ku hotel uko akatipatsa information ija anagona masiku angati atatu kaya 4 anapereka ndalama zingati basi zimatira mwachula za ku hotel uko kodi anthu onse obwera choncho kwana 1.something million amene amabukira amalipirira adi konkuno ndalama nkutsala kuno kapena ena amalipirira limene nonso ndivuto lina limene tinalo eti pali ma operators ena amene ali ndi ma account awo akunja ndi zimene tikuziona ngati fenzo lakwika chifukwa chonoti zonjoyazo kapena nyanjayo kachani zimene mabwera kusaonazo mwazazona ku Malawi chifukwa chani muzilipirire ma account akunja ndiye tikugwira ntchito ndi anzathu akunduna waona za chuma
kunena kuti mwina zimene zitizipangeko polisi zimenezo mukutana chifukwa ifeyo ngati lamulo tilibe mphamvu zopita ngati ku hotel ngati mene tili kunoko ndikauza zona kuti muzoonetsetsa zonena kuti ndalama zanu zonse zibwera kunoko pamene azathu akundu naona za chumachi ali ndi mphamvu zimene zondanza wa reserve bank yomaonetsetsa zonena kuti zimene zisamachitike moti panopa tifuna tiyambe kupangano ma joint inspections tiziona madera mukunena kuti kodi ndalama zanu ndiye timaona kunena kuti ngati kunabwera anthu angati 100 ndalama zimene analipira zili kutiko ndiye tione ku account nje ifeyo ngati ifeyo akundu ozokopa alendo zingativute zimene zozo koma azathu aku finance ndizophweka nde ife titenga mphamvu zimene lamulo limatipatsa a finance abwera ndi mphamvu zimene zimapatsa tikapita pamene kuja ngati pamodzi ndiye kuti zinthu ziyenda bwino ndisatachoke pa inuyo pali mwakamba zokuti amalawi adzigwiritsanso ntchito malo okopa alendo tiziyamba ndife amalawi mumatera koma malawi kuti abwere panopo pamene tili pano Fanta ampeza ali mu 2000 komatu ankalima panopo mmalawiyo Fanta nkomapangidwa chapafupi koma kuti amugule akangotuka panja ampeza Fanta ya 700 akabwera kuno Fanta 2000 akapita kunyanja kuja malawi aja pamalopo kuti iwo amaphapo somba amasambira penepopo koma ungopita pole 14 akamangapo lodge Fanta ya 2000 mukupanga chani chokuti mmalawi adzenenazo kuti tiziyambadi ndife amalawi tiyeni tipite kunyanja tingane ndi family yanga let's go to the lake and spend the weekend there. What is it that you are doing? ndili yankhafunso lanulo mbali ziwiri anduna choyamba nchonena kuti mudziwe zonena kuti tikamakamba ntchito zokopa alendo sitikugulitsa marumu sitikugulitsa mbali ya chakudya tikugulitsa service ndiyo dula Fanta ali mu service imo chifukwa chonena kuti Fanta kwa Malawi Fanta kuti mumpeze ku Golden Peacock kumene tili kunoko ndiye kuti a procurement anayambapo ntchito yawo kena kudzinapita kwa accounts kena kopita ukagula kena kobwera kena kanaza ntsuka Fanta uja by the time Fanta akubwera kuzakupasa iwe pa table pala anthu 7 amene Fanta uja ngwira osewa ali pasala what you trying to say is kuti Malawi mukamati tiziyamba ndife Malawi you trying to say kuti tiziyamba ndife kugula Fanta wa 2000 ayi tisayambe ndife kugula Fanta wa 2000 koma nzonena kuti tikamana kuti tiziyamba ndife Malawi aliyese akhale ndi chifukwa chonati nyanja ija ndi yatose 20 million ndiye ndizolakwika zonena kuti Malawi abade unomo mpaka ndithu nkutisiya asanapite ku nyanja jofa njatu ose imene jayo nyanja ichi koma aliyese akhale ndi kuthekera konena kuti pakhale malo ena ake kunyanjako amene akhoza kupanga suti munthu aliyese kama andira zochepa kama andira zambiri choyamba ndi chimene chocho chachiwiri nchonena kuti tinamva adi fe madandaula Malawi nkhani ngati imene kuti koma abale ku Malawi komwe kuno room imodzi mpaka 400,000 ndi Malawi angati amene angakwanitse nkhani imeneyo ndiye ife tinaitengadi nkhani ija moti mogwizana ndi anzathu a hotels board komanso a Malawi tourism council tikuyang'ana kumayunika nkhani imene kuti kodi bwanji tingatani kuti kuti nkhani yati ziyamba ndife Malawi izipita patsogolo chifukwa chani tikupanga zimenezozo choyambira nchonena kuti nthawi imene timadusa mmatenda a COVID-19 amene anagwira ntchito zokopa alendo otherwise mahotelo sio tinakatseka koma kuti mahotelo apeze kuti akuyima mpaka lero ndiye naka Malawi anakhota Malawi samayenda nkumapanga izi zimapita kumakadya mahotelo mchacha wina lesa nakakhata tani atatseka fanta image alendo sankatani sankabwera ndiye kuti lipakaliki kuoneseza zona kuti nkhani ya pricing iyende bwanji koma ndimafuna kuti ningokuyankhana kuti tipange balance kunena kuti mene tikunena kuti tikugulisa service ndizosatheka kunena kuti Fanta amene tikugula ku hotelo akhale pa 700 chimomwe wa mu superrate chifukwa wa mu superrate umangoloweka nkupita mu fridge ndikukatenga kapa shelf ndikukatenga pamene wa ku hotelo uja pala anthu ambiri amene apangisa kuti Fanta uja akupeze pa table pako okay ndiye kuti kudula kwa Fanta uja ndi amene anamunyamula ndi malo ndi malo chifukwa malo ena mukampeza 1002 malo ena mukampeza 2000 Fanta imweyo malo ena Fanta imweyo mukampeza 3000 pamene chingasangalatsire m'Malawi ino chimene ndikhupa ndi cholinganso cha president makamaka ndi chakuti Fanta yogulitsidwa pa 2000 koma sector yonse ya tourism idzibweretsa chuma chokwanira chimene munthu wamba uchakakumana ndi mankhwala kuchipatala chifukwa ndalama zinabwera msonkho yodzera mu tourism sector exactly timafuna kuti mutiyankhule mwayankhula Malawi mozama kwambiri chimene chikuchitika pena maplani amene muli nawo amene adzutsedi the tourism sector kuti the aspirations of the president poika tourism ATM strategy yawo Amalawi adzanizo kuti yes tinadzuka economy yathu between 2020 and 2025 2030 chifukwa chakuti tourism sector inapangapo contribute koma musanatero libwerere kwa nduna azamalimidwe olemekezeka munakamba za maplani angapo amene muli nawo munatchulapo za AIP zijananena za mega farms zija koma AIP munanenayo of course sindikufusa nimene akakufusira ni wiki yatha
because mwapanga share information ya matani ochuluka kwambiri amene apangidwa release, ndipo taona anthu akuvomereza kuti fertilizer tsopano akufika mochuluka m'madera. Komabe ndifunsa funsolo chifukwa chakuti pali wina wakakutionera pano amene fertilizer wake sanalandire wa AIP. Mwakumana ndi ma challenges anji pa nkhani ya AIP implementation, ndipo mukuwapanga address ma challenge amene omotani? Chaka chino tinali ndi maplani oti tifikire alimi pafupifupi 1,100,000 ndi program imene ya affordable input program. Ndipo nthawi imene tinapanga maplani onse, mavuto amene tinakumana nawo loyamba inali lokhuzana ndi nkhani ya kapezedwe ka ndalama zakunja ichimati forex. Anthu ambiri mwakhala mukudziwa, mwaona, mwakumana nazo, mwakhala mukumva ngakhale imene nkhani ya mafuta ikuvutiranso chifukwa cha forex imeneyi. Ndiye chinthu choyamba ndi chakuti titamaliza ma procurement process yonse, amene tinawapatsa ma contract kuti akhoza kupanga supply fertilizer anakumana ndi vuto loti forex yoti alipirire fertilizer amene yuyo inawavuta kwambiri. Chachiwiri tinakumananso ndi vuto lokhuzana ndi zimene zimachitika ku Mozambique, chifukwa magalimoto angapo amene akuti abweretsenso fertilizer kuno anapeza kuti anaotchedwa. Moti dzulo ndinakumana ndi mmodzi mwa supplier amene amadandaula zakuti akubweretsa mochedwa chifukwa kuti akumapeza chiopsezo kuti galimoto yake ikhoza kuotchedwaso chifukwa chake chabwino tikhoza tero. Ndiye mapeza kuti masupplier aja amabweretsa pang'ono chifukwa cha mantha amene anali nawo ndi zipolowe zimene zimachitika ku Mozambique. Koma tinadzachitika mwayi kunena kuti fertilizer wambiri monga ndinafotokoza nthawi imene tinkapanga launch AIP anali m'Malawi muno kale, ndipo anali mu njira ije timati collateral management. Ikati collateral management zimatanthauza kuti fertilizer wabwera koma ali m'manja mwa mabanki. Mabanki aja amangodikira kuti supplier uja akangopereka ndalama apange release. Ndiye chifukwa chakuti forex imavuta kuti ayipeze, mabanki aja amakana kuti apange release fertilizer amene uja. Koma tapezeka kuti masabata atatu makamaka apitawa ndi pamene forex inadzakhala yapezekaso kwambiri kuonjezera pa zimene tinali nazo last year. Moti pano tikamba pano ndiye kuti tikumalizitsa kupanga supply matanage ngati dzulo panali 38,000 ndipo tikuonjezeranso enaso 11,000 amene apangidwaso release. Amene akupita panopa. Amene akupita. Chifukwa ngakhale panopa ngakhale tipite panopa ku smallholder tikapeza magalimoto akutani akupanga load. Mmene mukufotokozeramo kuti magalimoto akupanga load ku smallholder, kutere kumukuyankha mafunso amene a Jamison Chimutu kudedza akufunsa. Funso lawo mukuliyankha pamene popo kuti fertilizer akupangidwa load. Amuli ndiyani Stenas kudowa akufunsanso funso lomwelo. Asaidi Salas kuzomba kwa mwambo, funso lawo ndilokuti fertilizer wa AIP kwathu kuno afika liti. Koma awa akuti a Kennedy from Blantyre akuti akufuna progress about mega farms in terms of production since the project started, in particular wheat farming. Fraser Bonzo Kunzuzu akuti nkhani ya subsidy tatipatsani update. Nde ena awa akufunsa kuti pali ena za mega ndimafuna ndimvetsetse za mega farms mukumagawa zipangizo za ulimi kwa anthu amene ali ndi kuthekera kotani, chifukwa pala anthu ena akatenga zipangizozi munda alibe. Ndimafuna ndimvetsetse ine Pitala kwa Ntambalika kuno kwa Ntambalika. Mwina limodzi lomwe liyankha mnanena kale kuti tinakhala dzana ndinakafunsa mosiyana. Mwina mafunso bweza kubwerawa amene akufunsa apawa ndi chifukwa tonnage imene mukuti yatulutsidwa tsopano panopo kuti magalimoto akupachira mwina kwawo sinafike. Koma that assurance imene mwapereka ndiye kuti fertilizer akuyamba umafika tsopano m'maderamo. Koma ena afunsa za mega farms. Ngakhale leloli Yes. magalimoto ena pafupifupi 148 trucks. zoti anyamuka kale kupita kumapanga ma distribution. Ndiye chimene timapanga tsiku lina lililonse timakhala ndi process ngati panopa pamene akupanga load ndi kuti ena akupangira tu issue timati loading authority ya mawa. Cholinga tidziwirere kuti mawa
kupita feteleza ma depot atiwo. Okay. So ubwino wake ndionena kuti takhala tikugwira ntchito bwino kwambiri ndi ma transporter. Tikawuza kuti bwerani sakumanyinyirika ndiye panopa chifukwa chakuti pali tonnage yambiri imene ilipo itanthauza kuti matani ambiri akafikaso mofulumira. Koma pali funso limodzi limene mwina sanafunse panakali panopa. Okay. Anthu ena akhoza kunena kuti kodi feteleza amene yuyu simunachedwe naye chifukwa khangati vulayi ya bwera kale. That's right. Ndipo feteleza yosagwira ntchito. Ndizoona kuti madera ambiri feteleza wachedwa kupita ndipo zifukwa zimene ndafotokoza. Koma sizikutanthauza kuti tisiya kukasiya feteleza kuti tachedwa ayi. Komanso tikuzindikira kuti pali madera ena mvula yachedwa kubwera kutanthauza kuti akhoza kukagwiritsabe ntchito feteleza ameneyo. Koma ifeyo ku nduna wa zaulimi chimene tikupanga emphasize kwambiri ndiyo kuti ulimi tisiye kumangogwiritsa ntchito kapena kumangopanga nthawi ya mvula. Ife focus yathu ndi ulimi throughout the year. Ndi chifukwa chake mulimi wina aliyense amene walandira feteleza ngati satha kugwiritsa ntchito panopa tikumuwuza kuti immediately apitire ku madimba. Chifukwa kumene koko ndi kumene tifunanso kuti production yakakhalenso yambiri. Ubwino wa madimba ndionena kuti yield imakhala yochuluka kusiyana ndi nthawi ya mvula. Chifukwa mapanga control madzi. Ndene mafunda apange ashiwa kunena kuti program imene isititseka aliyense amene alandira feteleza wa AIP alandira mpaka na pamene omaliza walandira. Ndiyo pa nkhani ya wheat. Okay. Wheat tinapanga develop ma variety 4 amene tikhoza kulima kwina kulikonse ku Malawi. Ndiye tili pa process chilimati seed multiplication. Chifukwa timakhala ndi ma basic seed ukuku kenako sindigwisa ntchito ma technology enawa. Koma tinapanga basic seed ija ndipo pano pali pa process ya seed multiplication. Wheat ndi tirigu. Amene amagwira ntchito zanji ku bread, mandazi, mwina zitumbua pang'ono koma zitumbua ndingayiwa kwambiri. Koma bread, mandazi, mabanzi amene amadya anthu aja. Tichamatika chintuwitsa zimachokera ku tirigu. Zimachokera ku tirigu. Tiriguyo panopa tikumuwonjezera kuti alime. Poyamba dziko lino limatenga kuti tirigu. Tirigu ambiri amachokera ku Europe. Kumeko kwa Russia, Ukraine kumene kuja amabwera kuchoka kumene kujako. Koma ife tinaona kuti sichanzeru kuti tili ndi nthaka yabwino, madzi alipo, climate yabwino kuti tizingopangabe import. Ndi chifukwa chake tinapanga develop ma type 4 chifukwa kale ku Malawi tinkalima tirigu. Koma tirigu amene tinkalima uja amalimbidwa kwambiri kumalo ozizirako ngati kunchisi ndi malo ena ndi ena. Koma variety imene tapanga develop panopa tikhoza kulima ngakhale malo otentha. Ndi chifukwa chake tagwira ntchito ndi Malawi National Service, Malawi Defence Force ali ndi Malawi National Service. Iwo aja ambapo kupangapo seed multiplication ku famu yawo ya Gada ku Mchinji. Moti mwezi wa November tinapita kuonerera kukolola koyamba. Tinakuonani muli ndi president pena ali mu munda wa tirigu. Kudowa kumene kuja. Imene ijai inali basic seed yoti tikayipange multiply cholinga tikhale ndi matano okwanira kuti tikhoza kukhala ndi 10,000 hectares ya tirigu kuno Malawi. Honorable Minister, zimene mwafotokoza timafuna choti Malawi agwire. Feteleza wa AIP wina aliyense amene analembedwa alandira. Aliyense amene analembedwa kuti alandire feteleza alandira pokhapokha iyeyo apange chiganizo kuti sagula chaka chino. Koma otherwise ngatafuna akagula feteleza wa AIP. Ndipo program ipitilira. Ngati sakwanitsa kugwiritsa ntchito panopa immediately apitire kudimba. Chifukwa tufuna kuti chimanga kapena chakudya tikhale nacho chaka chonse chathunthu. Pamene tikuyankhula pano feteleza mwayamba kupakira ndipo matraki ena akupakira. Ose titayamba kupakira koma tikupitiliza kupakira. Mukupitiliza kupakira ndipo akupita. Mokuti lero kumapita mawa alupita anthu ayamba kumuona feteleza akubwera. Ndipo ayamba kaleso ngakhale lero limasana ndinalandira message yochokera ku Dedza amene amatifotokozera kuti alandira feteleza pali ma MP angapo amene anatitumiziranso ma message kupanga acknowledge kuti feteleza wayamba kufika. Ngakhale ena ma MP oti ndi ndunaso nawonso anafotokozanso kuti matraka afika. Ndipo matraka amenewa akhala kupita abe mpaka na anthu amene chilengero chimene kuti chikafike cha feteleza chafika. Mafunso amene mundiyankhe kumapeto in closing akhala a feteleza wanifi wa Ngongole. Taona anifi akugawa feteleza dziko lonse. Kuona munthu mmodzi akutenga matumba a feteleza 80. Zimenezi kodi
zikukupatsani comfort ya mtundu wanji pa nkhani yofunitsa kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira komanso funso lomaliza mudzati yankhe kuti mukuwunikira kuti chaka chinocho tudzati ma projections amatha kusintha koma as of now mukuwunikira kuti chaka chino amalawi aope za njala koma musanatero anduna azokopa alendo ndinafunsa kuti chimene mmalawi atenge chokuti ifeyo tsopano tourism sector ija ikuyamba kutibweretsera chimene tikulakalaka ngati dziko la Malawi osakapita kasambira m'madzi koma kuona zoti ati mayiko amatukuka ndi tourism ndizokopa alendo ifeyo pene titayambire tsono we have broken through tapanga breakthrough as a tourism sector ndipati tikumboti President Lazarus Chakwera anakhazikitsa tourism investment master plan in 2022 kuti ikhazikitseni pene paja mwayika ma incentive yanji amene akupita kwa ma investors in the tourism sector obwera komanso kukhala konkuno ku Malawi kuti tione kudzuka kwa tourism sector kubweretsa chuma mu dziko la Malawi monga ndikufuna kwa President Lazarus Chakwera. Zikomo kwambiri choyambirira nchodena kuti investment master plan imene anakhazikitsa president chaka cha 2022 inapanga identify 103 projects. Tinapanga identify 103 projects dziko litinaligawa manodes kapena magulu choka kuchitipa wenya kupita ku Nsanje Maka. Ndiye tinapanga identify 103 projects amene ma project amenewo ali open ndotseguka kwa Malawi wina aliyesa amene akufuna kuti atapangako nawo ntchito zimene zizi. Tili ndi malo ochuluka amene akuyeneka kuti atukulidwe ngati ku Kasungu National Park mukapita ena kana ndimbira ati ine ndimafuna drink yake ija yoledzeretsa ija koma kunalibe bala kujeni ku Kasungu National Park imene ja ndoti ndi opportunity yonati munthu nake ngati atafuna kuti akasegule restaurant kapena bar ku Kasungu National Park akhoza kutero koma nzona ti kulibe pakali pano. Ndiye tinapanga 103 projects zimene zija tinagwira ntchito ndi anzathu aku finance ona zachuma komanso anzathu aku MRI kunena kuti kodi ndi zinthu zitizo zimene tingawakope wanthu amene afuna kuti atenge chuma chawo apititse mu ntchito zokopa alendo. Ndiye choyamba ndiyonena kuti ngati uli m'Malawi ukumanga hotela kapena lodge kapena malo opumirako kapena malo a restaurant ndi zina zotero amene ufuna umange kunoko ukakhala kuti ndiwe m'Malawi malo ngati ali ndi marumu okwana minimum ya 20 rooms marumu zipinda zija zogona zijanga zokwana 20 timakupatsa mwayonena kuti ukhale ugule katundu womangira malo ako aja mopanda opereka msonkho ndekuti ndi katundu aliyese womangira ka construction materials zonse equipment imene uzafuna kuti lodge yayambe umakhala kuti ulibe msonkho naso amene ukulipira incentive yamba ndi imeneyo komanso timapereka sodanga kunena kuti ifeyo ndekuti ukhala kuti walowa mukaundula ndoti ife tikamakhala kugulisa malo tizikhala tikutchula mmenemo ukhala uli pa website pathu ukhala uli pachani tikhala kuti tikupanga zimenezo komanso nthawi imene iweyo kumanga zimene yazefe simazatenga ku levy pokhapokha uzayambe kuti wayamba kupanga operate mpamene timayamba nokuzapanga levy ndiye koma chachikulu chimene ndikuyeneka nene nchonena kuti ifeyo lamulo lotipatsa mphamvu nati tizipereka ma license chifukwa ino simungangudzuka lero ndikuyamba kunena kuti nyumba yanga ibasa yo yakhala lodge musanatenge chiphaso kwa ife ndiziyazi timabwera kuzakutsekerana. Ndiye chifukwa chonena kuti ndi grading iso timapanga ndifeyo kuti ya ndi 1 star ndi 2 star ndi 3 star ndiye mmalamulo mwathu tikanena kuti iyi ndi 3 star pali ndondomeko ya mmene zinthu zimeneka zikhalire ndiye timangonena zona ati chifukwa ni Malawi wamanga marumu 20 timpase tax free timakaona kuti kodi wamanga manyumba marumu omotani chifukwa ifeyo chito yathu ndionesa kuti munthu amene akagona mmenemo akakhale pa ofo malingana ndalama imene akulipira ija. Ndiye tikamapereka pali even ma bed sheet pamene kokhani ma standard yake based ndi malo amene alipo so nzoti ngati iyi 3 star kapena 4 star ife malamulo athu amatuzana kuti mwina ma bed sheet akhale 300 thread count ndiye kuti ukakhala kuti ma bed sheet ajanda 100 thread count ndoti waphwanya malamulo kuzaza kutsekera ukupatsa one kuti mukuyeneka musiti kutseka kumene takuona ndi mukutseka pakati pa kumayenda kutseka lodge mmayang'ana zimene zozo timakhala tikuyang'ana zimene zozo choyamba timaona kuti ali ndi license yeyi ata ndi license chabwino amalipira levy amene iyi amalipira levy komanso ukhondo wapano uli motani zakudya zapano zili motani mashefu apano amapita kuchipatala ndi zina zotero timaona zinthu zambirimbiri zochuluka zimene timaona pamalo tikafika tisanatseka. So that's what you've been looking at. That's what we have been looking at. Malo aje makuti mwatseka zatha kapena kuti timakhala kuti tapasano nthawi komanso timasiti mangotseka timakhala munthu tinamuyendera tampatsa oningi tampasa nthawi yonati akonze zinthu zija timangofika kungotseka ayi pali ma extreme cases amene timangofika nthawi imwe kutseka makamaka akakhala kuti munalibe license yathu ndiye timaona kuti munthu akupanga kale zakwayipa akupanga business yopanda license ndiye timatseka pompopompo. Koda kuti malo a alendo ndi anu aboma munthu nakwanu ndathu munatseka nso malo amene tinatseka amene onso amapanga malo aboma akuyeneka kukhala achitsanzo tinatseka ndithu
atakonze ndani atakonze ndiwona ngasiti ife ndi bungwe imene tinalipasa ntchito ya MIT Malawi Institute of Tourism kuti azitiyendetsera ndakuyeneka akonze ali ndi skulu yophunzitsira ndiye mfunse zona atakuphunzitsira chani ndifake tinakatsekera kuti ife tipereke chitsanzo kwa anthu komanso boma lizikhala namba 1 kusati na malamulo imene yandona iterepo mayipo kuti bola munakatseka kuko osangana amene amaphunzitsawo kuti muphunzitsana chani ngati mukhani malo onyasa zimene zozo ndati timakaona zonse tikamakhala kuti tikutseka malo aja kapena tikusana pake timakhala ndi meeting itu ndi management ndi anthu osogwira ntchito amenepo mukonze izi ndeti mapanga address anthu amene akuyeneka akonzewo koma funso imene munandifunsa anduna ine ndisana musanapite kwa anduna anzanga nkhani yaonena kuti tipindula bwanji ndimafuna ndilongosoe onena kuti ndeti ndi 103 projects mujeni muja ndeti napangamonso isolate ma projects 10 ma projects 10 amene wafeti ndi chikhulupiriro na kuti titangopanga implement ma projects follow okha amene from the 103 tikunena kuti ma projects amene ndi ma flagship projects athu mu master plan ichi alipo 10 amene tati tingwapanga amene wowo ndekuti feyo kaonekedwe ka chilo zokopa alendo malamulo kangasintha amene wono pakali panopa ngati project ya ku Golden Sands ku Mangochi imene tinaye kale munthu amene afuna kupanga mondo panopa a private public partnership pakalikiliki kugwira ndi amene afuna kuti apange investment ndiye pali ina ya kusalima kwa TM Maganga chachikulu chimene ndifuna ndikuuze ndichonena kuti nthawi zambiri munthu akafuna kuti abwere azapange investment makamaka nkhani za zokopa alendo nkhani ya malo ndimene makhalapo yovuta chifukwa muziwa tinasintha malamulo kunoko pamavutira komuna makamaka anzathu amene sakumalayo kunoko kuti akhale ndi malo pokapo katadusa ku MITC ndefe tinanena kuti kwa maife ma project awo ateniwa titakhala kuti muna malowa taagula ngati fe ya unduna zokopa alendo investor uja akamabwera apeza kuti fe malowa aja tinagula kale za malo zitathana nazo kale ifeyo the land becomes our equity kapena ikhala mbali imodzi ya ifeyo ya business imeneyo mu project imene ija munthu jabwera azapange investment ya ndalama zake nengati kwa TM Maganga kusalima tinagula kale 52 acres ya malo tinapanga kale ma compensations zonse tinapanga kale feasibility study panopa tukapanga no feasibility study kumene koko ndimene tikufuna kukakhale golf course kukakhale hotel ya casino kukakhale ma housing estates zija zankanena za ma golden visa nduna za chuma zija khani yake ndimeneyo timpase munthu chiphaso cha golden visa akamange chinyumba chake kuje kusalimako pamalo athu ndi zimene tikufuna ifeyo kumene koko kuliso public beach ije tikunena kuti paja Malawi akhala kudanda zona kuti anthu akamangapo hotela amatikaniza kuti tibwere tisasambira mmene mumu ife tinanena kuti musadandaule tikupangira public beach yoyamba Malawi munomu kumene anthu azipita mmene kuja kukapanga mabrai yawo kukasambira ndikasangala fa nyanja mmene nanenera ndi atonse ya 20 million Malawians komanso pali ma project ina ngati cable car ya kumulanje mountain in September ndinapita atu ine kwakwera phiri limeja 3002 meters above sea level mulanje mountain sinkhani ya masewera koma tinapitako koma mwina anthu onse si ali ngati ineyo takhoza kwakwera mayi anga sangakwanitse kwa makonda mapiri koma akhoza kungokwera mu cable car muja alipire kandalama kochulukirapo apite mmene muja within seconds abwererako koma nkhani ndionena kuti sopana akatsika aziona chani kwa nkhani siona kuti munthu unapita kumulanje mountain komanso kuli chani china zija makamba za activities zija zinthu zopatsa mudyo zimene zizipangisa zona kuti munthu apita kumulanje mountain akamachoka omwe kuchako ndithu atagwesa 500,000 asakuzindikira kuti achigwesa 500,000 zimene zimene zitapangisa kuti zipanga ndalama Honorable Minister kumaliza kumene mutamalizire nuyo mudzango ndi yankha funso la akuti ndege zonyamula anthu ziyamba kupita umakatera ku Mzuzu mwezi wa Mawa Malawi wa Ukaronga akutayembekezerenso kuti miyezi kubwerayi ndege zonyamula anthu zizikatera ku Karonga kunyamuka pachileka 30 minutes uli kulilonga another 30 minutes uli ku Mzuzu another kandi 20 minutes uli Karonga within 2 hours wagwira ntchito Karonga nkubwerera madzulo zimene zilithandiza bwanji pa nkhani yazo ndipo nde zilithandiza kumene kuja tili ndi malo ankhaninkhani tili ndi museum kumene kuli dinosaur ino maizo a dinosaur chinyama chachikulu china yake chinakhala pa dziko lapansi pano kuno tili nacho chimene chichi tinacho ku museum kuja adatilanda enake tidachibweresa chili ku museum kwathu kumene koko komanso tili ndi nyika Fwaza National Park malo okongola kwambiri as a matter of fact ndina sinaoneko so munaonakwe malo okongola kwambiri koma manopa ndi mmene kunalili kufa ndi cha nsewu komanso ndikayendedwe kamavuta kuti anthu apite omwe koma azungu ndi anthu ena Malawi amakukonda kwambiri ndege ikayamba ndoti kukhala phamphamu kumene koko komanso sitikuleka pokha ndege zimene mone nazo zizikhala kuti muna munthu anatera ku Blantyre ndi wanyamuka kupita Karonga kapena munthu anatera ku Lilongwe kena kwa unyamuka kupita Karonga tukufuna ife masomphenya athu kunena kuti munthu azichoka ku Tanzania ndikubwera kufika Karonga ndikupita kunyika kucha kuonaona kupanga spend zindalama zake zija ndikunyamuka so mabwerera zimene zochitika ndikulongosoleni zonena kuti tugwira ntchito ndi anzathu amaiko ena chifukwa chonena kuti pa chizungu timanena kuti the consumption of tourism products is not mutually exclusive kutsanaza kunena kuti munthu amene wapita kukaona Victoria Falls ku Zimbabwe akhoza kukhalanso available kubwera kuzaona Lake Malawi ku Malawi
chifukwa chonena kuti zimene ife tilibe azimbabwe ali nazo, zimene azimbabwe ali nazo ife tilibe. Koma munthu akachoka ku Spain kubwera ku Africa tifuna timuonetse Africa osiyanasiyana, akaone Zambia, akaone Zimbabwe, komanso akhala available kuzaona ku Malawi kunoko. Ndi nkhani makamaka ya mayendedwe, makamaka imene mwayikhuzayo ya mayendedwe a ndege ndi imene makhala kuti imativutirapo. China chachiwiri nchonena kuti mukaona zathu a Zanzibar pakali panopa pakati pa Zanzibar ndi Dubai pakumakhala ndege 5 every single day, kumachoka ndege ku Dubai kubwera ku Zanzibar, zina kumabwerera ku Zanzibar 5 every single day, pamene ndege zimene zonse zikubwera ku Malawi lo imodzi. Ndife tikakhala kuti takhala pangwiza ndi zathu a Zanzibar ndizotheka zonena kuti munthu achoke ku Zanzibar, achoke ku Spain, abwere ku Zanzibar, kena akachoka kumene kwabwera azaonese ku Malawi kuno, akachoka ku Malawi kena akapite ku Zimbabwe kapena ku Zambia kena kanyamuka abwerere kumeko. Imene timaitcha kuti collaboration ndi anzathu amene ali within the region. Chifukwa chonena kuti tikufuna kuti makamaka ngati ku Tanzania anzathu amene akumakopa anzawo akhalenso kuti nafe tikagwira nawo ntchito bwinobwino ife ndi aboma komanso ma operators athu pansipa akamagwirira ntchito limodzi, ndio zitheka zonena kuti ana makhucha amene akumapita ukoko akhozanso makhala kuti alavera No, thank you very much. Honorable Minister, ndikuthokozeni kwambiri, koma mukakonzekere kuti nthawi ine tikapeza nthawi mudzayankha ku mafunso amene abwera apa, mafunso ochokera kwa Madula, ochokera ku Blantyre Ruth Madula, akunena zoti kodi achinyamata anthu akumudzi akupindula bwanji ndi nkhani zokopa alendo amene adazungulira majete game reserve. Komanso a Jeff Chakwenda kwa Chinsapo akuti Ministry of Tourism, is there a huge there is a huge case which is charcoal burning in different parks. So how do you plan to overcome this in order to still have a good number of tourism yet? Wanandula ndiyankhe mafunso awiri amene wandu. Koma tsono mukawayankha motanula apo. Ayi sindatanula lo pamwe. Akutero kuti akumudzi lamakalalo bwanji. Lamakalalo tikugwira ntchito ifeyo ndi anzathu akundu naona za natural resources kuti tithani nawo. Chifukwa mene mukuziwira nkhalango zija zina ndi zawo, koma ngati muli nyama menemo zimenezo ndoti ndi zathu ndiye tikugwirira limodzi ntchito. Chifukwa yona kuti ngati munkhalango mulibe nyama ndoti anthu sakhaso okopeka kuti apite umene koko tikugwira nazo ntchito. Koma chachikulu chimene mafuna ndiyankhulepo yankhafunso imeneyo ndoti nakuti tikamakamba nkhani ya conservation community kapena anthu amene azungulira malo aja ndi amene alofunikira kwambiri. They are our first line of defense. Ndipo mpola kwika kunena kuti anthu amidzi azikhala zonena kuti anayandikana ndi nkhalango koma sakupindula, azipezeka zoneta kuoneka ngati iwo ono ndi chipinjo pamalo aja nkumakhala ngati china icho nyazisa akuyeneka kuti azipindula. Ndiye ifeyo chimene timalimbikisa kwambiri nchonena kuti anzathu amene kuti pangira manage malo ngati amene wawo azigwira ntchito ndi ma communities. Mukapita ku majete kaya mukapita ku Liwonde mupeza zonena kuti akupanga beekeeping, akumanga maskulu, akupanga chani, nkhani zimene ziyazo zoonesa zonena kuti anthu aja azikhala busy nimwapanga zina zake zoti moyo wawo uziyenda than kuti azilowa muchire muja azikaphwanyana. Thank you very much, Honorable Minister. Madero kuti timalize ndi inuyo pamenepo mudzikasunga funso lakuti ililili ndisungira anduna azoona pa ntchito ife afunsa kuti ine ndi funso kwa anduna as a tourism kodi mukuchitapo chiyani kwa anthu omwe amagwira ntchito malo osiyanasiyana koma salale yawo sali abwino, ndiye masalaleyo ndang'ona alipo mpano ndi mwina ayankha nawo funso limenelo. Komanso akuti kodi nyanja ija inapita limene ndili yankha ine nyanja ya Malawi sidapite kulikonse. Nyanja ya Malawi ili ku Malawi ndipo ndi ya dziko la Malawi, zimenezo Amalawi azidziwe. Linali kodi likoma akuti mukugulitsa agagulitse likoma ndani. Thank you very much. Anduna malizani ndi mafunso ana awiri aja nkhani yangongole fertilizer wanifi ikupatsani chiyembekezo chotani komanso what are our projections? Choyamba ndimafuna kuti Amalawi onse amvetsetse kunena kuti tsogolo la ulimi kuno ku Malawi muchizungu timati ndi commercial farming, ndipo ndimafuna kuti zimenezi zipange sink in kwa wina aliyense. Masomphenya athu tikufuna kuti tichoke kuma subsidy kuti munthu azingokhala chaka cha thunthu January mpaka na December kumati ngodikira matumba awiri a fertilizer. Zimenezi zithe chifukwa sitingapite patsogolo ndi matumba awiri a fertilizer. Ndi chifukwa chake achakwera akuyika ndalama zambiri ku NIF panopa tikukamba za 150 billion kwacha imene tikufuna kuti mulimi azikatenga fertilizer amene akufunira malingana munda wake, akachoka kumeneko apite ku Agicom kuli 600 billion. Ndicho linga choti akhoza kukhala ndi ulimi waukulu pogwiritsa ntchito makina, matrakita komanso maplant ndi maharvester. Tikachoka kumeneko tikufuna kuti anthu akhale ndi mega farm, kumenekonso kuli zinthu zambiri. Ndiye munthu kuti upange qualify kuti ukhale ndi chithandizo ku mega farm chifukwa ndi funso limene anadzafunsa munthu mmodzi, pafunika ukhale ndi ma hectare 20 kupita mtsogolo ngati ndi ulimi wa mbewu, ndiyo ukapange register ku mega farm support unit.
amakuthandiza kuti ukapange register ngati sunapange register business ukhala business ukakhala ndi business certificate ndiye kenako amakakuyendera munda uja nkukuthandiza kuti ulime mbewu ziti nkukuthandizanso nsika kuti ukagulitse mbewuzo chifukwa tifunanso tichoke kuzija zoti munthu azingolima zimene akufuna nkukapeza nsika kutsogolo umene ndiye si ulimi si business koma uzilima nsika utapeza kale ndi zimene tikufuna kuti zizichitika funso lomaliza lija ndangoyo lomwe tichani mukuyang'anira chiunikiro chotani projections for this year? Yeah. chaka chatha tinali ndi chimanga chakudya chochepa chifukwa cha El Nino koma chaka chino chimene chatisangalatsa ndipo ndimafuna ndathokoza kwambiri Amalawi titakumana ndi mavuto amene tinakumana chaka chatha alimi ambiri enanso alima koyamba moyo mwawo monse ndipo mudatimonetsetse minda yatha ku Lilongwe West Mchinji Kasungu kuchifuna kuti Amalawi ambiri apita ku ulimi ndipo ndimafuna ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha chidwi chimene muli nacho ndipo tikuthandizani kuma programu a NIF Agricom ndi Megafarm kuti zaka zikubwerazi mulimenso kwambiri kuposa pamenepo pachifukwa chakuti takhala ndi anthu ambiri amene abalima chaka chino tinapanga estimate yoyamba imene yoyo sitanthauza kuti ndi imene tidzakololere iyayi ndi estimation imene timanena kuti anthu alima malo akulu bwanji ndiye panopa tikumalizisa ndi estimate number 2 imeneyo ndi imene tipange publicize chifukwa tikapanga publicize yoyamba ija anthu amabalalika kwambiri ndiye mundipatse masabata awiri kuti tipange publicize crop estimate imene yoyo ndi imene tidzauza Malawi kunena kuti chaka chinochi tikuona kuti tikolola motere chifukwa tsopano mvula yagwa ndiye mmene mukuyang'aniramo 150 billion imene alimi 400,000 apindule ndi NIF tikuona NIF AIP Agricom Megafarm komanso ena amene salima programu amene wawa tikutenga wina aliyense ndi tikuzapereka projection kuti chaka koma kungonena moyerekeza ndi imene zinalili chaka chatha kuti pa Megafarm anasananyamuke imene anyamukira pano NIF inapanga benefit alimi 11,000 okha pano mukamba za 400,000 program ya Agricom imene anthu atengera ngongole zimene mwazira fertilizer moti kungoyerekeza chabe kuti imene zichitikiramo mukuyang'ana ndithu kuti we can have zokolola zabwino kwambiri chaka chino ndi imene zilimo kupatula ku Phalombe ndi Mwanza neno chifukwa ndinakayenderakonso madera amene wawa mvula yokhangati yachitulapo kwambiri koma tikatenga kwina kulikonse kuyambira Chiradzulo kumabwera mbali yakuno mpaka nakupita ukafika ku Chitipa tikuyembekezera kuti mwina ndi imene ndinaonera ineyo wani tidutsa pamene tinapangira chaka chatha komanso zikhoza kutheka mwina ka 15-20% additional ikhoza kuchitikaso beautiful akutero kuti chaka chino tikhoza kukhala chakudya chabwino ngati mvula itapita kusayiwala kuti sikuti tingolekeza ndi mvulayi tupitaso kunthirira. Thank you very much anduna takuthokozani kwambiri anduna zokopa alendo ona pa Minister of Agriculture. Thank you very much. Most welcome. Thank you. Thank you very much. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.